Matala whātula Samoa Entertainment TV mai a pia maana tamua le mei hoi tula. Ele o whaipule umul pai a inga al palemene, o iei nei, na maua le ava noe whaatautou ai le mota whanofau. E peo na iei so, o mawai le whaipule le tu malo, o ngangai fumonga numero lua, le tau whafo i sala lilo tu uioane tu ulo le sio, le fo i ava noa, I tala tu olo na soifua tautua, e whaatautou ai le palemene no na sufitu Samoa. Ia whaitaulau tautonga, ma tauro suafa, tautonga lot whamaoni, o au, o foisala lilo tu uioane. O te tauto atu i le atua e au le maalosi o malava. O le a o whamaoni, ma tau aveina, tonu le loto nuu whamaoni le maalo tuto atasi o Samoa. Ma o le a o taunu uina ma le tau, ai uma whamaoni o utiute e avea ia umasui usfono o le palemene o Samoa. Ia fisoso ni mai le atua ia tea. Ena te whaawawina le whātau sanga tutoia no fo inga al whaipule o ngā ngai fumaunga lua. E sungawa ele iona se kuini wa tu ua le malo. Matoe o aile I tu malo e sa ili mai se isi o lato whaipule le lua vai aso taluai. O le sunga fua lua sifuru iuni na momoli alo ia mai aile to whaafo isala ile malo. Ale fas. Masao no aile sunga la aule le mali e toa pola te ivao le watea, pola te ivao fosi shmeti lona tulanga, faal te fono o le fas. E aloa ia le tō ai tau nuu mai, o le whioanga ai o le tu malo e mōli mai lo la tō whaipule. Whapita o ngā whākau whamatalanga I tātou nuu. Whamori I o tō sāra na whainā. Pa ia maru ai tātou nuu. E ala I tātou whelo inga na tātou whelo ia ia o loma whainā whiwhiringa le tū. Sa o tō whola ai le whala, ma whai upo le tātou whamai moene nei. Sa tātou tala noe le au mai ma avatu, ma tala noe le maso na whana o le aina. Sa tātou tala noa I le tau nuhunga iu I ai le tō whare le kumaro, o whea eo I ai. Tātou leo tātou whapenei le so. Ono manatu leo mo ngā whawalo, o ata inga sa I ai whawe moe, o le tātou whainga whiwhiringa. O leo a mai e le tua le tali, o tātou upu ia na whai. Mai sa leo te whono, sa whai musui o tātou waina. O whātou tua I le tua sa mo tasi. O leo a tau tino le solo le tai amanesu. O tātou tua e whasi le whai, I le maota nei o lo tapu vai tasi I ai, le aina o whātou tua e le tua sa mo tasi. Ona o te taofi o lautou tō whālea. Ma lautou whautanga lea, ma lautou whinangaro lea, a tau I manuru whamoe, o na tātou whiloi lea. E mbori atu aile nāng whawhekele, le nāng whamalo, e le paia ma le mamaru ma le taranga atoa lea, o nei aina, o le whātua tua I le tua sa mo tasi. O na la o tautou whawhatuku, ma tau whawhatamari I le so. Ai o tula I le ava ma whaaloa, I lo tu lama fa te fono o a foi o sui te tai o vaema fa fai. E fai lo leo ma fai mo fonga ta mo moro le poire. Ma to te teria ai ma le nana fa lo la auto sui e to fa ya foi sala. Velo tu yome O le tamu ai o le fono ale pale me nei le so il fa tautonga o le whaipule fou. O toe no foi ai nei le no fo le tu malonga ngai fo maunga lua. Ile maota whaitu la fono Samoa taulu mai le aso lua suli mati lua o lua. Ile whatawa ina pea o ngai Samoa leana a apa atua ili whaalapo putonga a le Samoa Victim Support Group o le SVSG Juniors e awao mai whanau o lo whiwa e whatau o loa ili taulanga I taimi a o whaia onga. Mamoli mauina mai ili tamaitai o lo whatontonuina le polkalami whata atia al SVSG Juniors le sunga o fera ili levo na fio o na whanau ia onga ai ole le ai lavo se isi ave iaisan wha amao popo. O le pokalame le I na whaiona maso wau I na mawesa I na whanau le I te whafo I atu I whatono potua onga ka mai a fo ina visiringia lato ka wai le whapea
Anakuwa loare esana sana so fisingi ko ina so sana so mali mapesa afifie ina wa mai elna ole vaya sol nei tu waya onga tulanga lual malo le ufa onga ai le ava no le sitalai fa na nei pena mo le toya e mai wa onga ile ko te fo tala fa popo fa mo nyanga fa tu anga le le elemental sami e ala ile talo mua le fio anga o si papa sale panga ile tu malo le pa le si fo ila asanga wasanga pati pati ai nei le sao mtanga luenga fa tu anga mfainga faiva ile nga luenga faifa atasi mapule nu wa kalesia le sto na isuva lo unilu ono lua le ana tu matila mai le fa alingo fu fa ile le anga le tu malo le pa ina ua fa tu muliere lo toa le Assembly of God i si papa o fa manianga na fa ali e yai fu fa tu anga o manu palangi o loa tau fainga faiva o loa la langa tau lima e o fiaima i e Samoa ale komiti o tina peitai na mata ina fo ili tali malo fa tamali ele fiu anga le sunga o tau lukonelio ma se vaenga o mataina ua pati le awa fa atali o tu maanga masani ai ile malo ti ai o se nuu ai na tamua me uman fa aftais ia ele fa fenga inga le sunga kongresa ma awa ya tu ia le fionga le minister mtanga ruenga na ule mali to le wotea pola ta iba fosi schmidt fa aftaya la ule mali to le committee ta pena fa malo si au ile nuu ngalo no fa tasi manganue ina wala to la wel ele ia fua mai mo so fua le manuia o le fio anga na vati ai me alo fa masani mtanga luenga mo le fatu pula io fatu anga ya fi ai fatu mo la autoto ani sutala o le tapena Samoa mo asole anga le mo mawina nga luenga soswani mal fa pa anga malo Amerika mal character Samoa ile faungo fa le te wai uloi polu masavai e te wai sa palai mo tangata e lima afe o le lua olua tasin fa pa anga ile character relief services Amerika mal character Samoa il fa mo la vaitasi o le bloketi le pe on sa nolo na pule Karen Ania o se mapsanga o tangata i Samoa wa fie fa la fa for say e valu nu u fa tu langa yai mai fa u mail masino setema o le tausanga nei le fa ngau fale o le bloketi a fia il fa wino fale te o Leilua o le puleo sa palai e ta ma fa tu apa ma tonga fitinga o taimi fa ambave ma o loa ta umkuka mo a inga e lima selau a o fa tu langa ina o pusa o Leilua male kolingina o le au fa inga ruenga e fast full lima mo le puleo fale te o loa inu o e valu lea u fa tu langa e pe o malo tau le au vaa malo lo le lei muli vai lo tufanga ma sa taua ai o sa fotu ma tapu ele na asia fo il suyol malo Amerika Jonathan Liu le no fanga le si falte o lo ai malo lo le lei le o mai a fa pa yeina na wa yai le character Samoa father pesami no victim awa et fo yesu il fala pop tonga o le fala pop tonga le character Samoa et so sani a inga lima vai ia tau se sia pea lo lato soi fua malo noina mauna ia toi fua tutusa ai o fale leo swawa i mawai nu uitua o a pitanga mfala au loa mo pui o sisi o manga nisi o ngā ruenga whaatino talu mai lona tau amata mai le luafe maleiva. Lo Samoa Entertainment TV mai pia mana tamua le ko yaso ha popo ngā taya ili alofo le tua fasoi foia.